couleur tropicale. Couleur tropicale. Couleur tropicale avec Claudicia. Yeah, L-F-I. Écoute ça, écoute ça, ambiance vitale. Écoute ça. Tombouctou, le titre, ou comment combattre la guerre, l'obscurantisme par la culture et les chansons. Inamoja a pris position. Tombouctou, c'est au-delà du mythe et du fait que les gens pensaient à l'époque que c'était l'autre, l'endroit le plus loin au monde. Tombouctou, c'est la culture, c'est le savoir, c'est les premières universités et c'est aussi la région d'où je viens, le nord du Mali. Donc pour moi, c'était doublement important de montrer que ce Tombouctou-là, aujourd'hui, n'est pas libre. Et symboliquement, c'est assez triste et ça met en colère. Je voudrais revenir sur ton nom de scène. D'accord. C'est vrai que c'est ta mère qui t'a surnommé Moja et ouais. Inamoja, donc, et ça veut dire mauvaise ou ouais. Ce n'est rien ou quelque chose comme ça. En fait, Ina, c'est mon prénom et ouais. Moja en peul, ça veut dire mauvaise ou. Parce que j'étais une petite peste. On est 7 enfants. Et moi, je suis 6e et je suis hyper active. Donc, c'est un surnom qui est parti de mon enfance et que j'ai gardé. Fabébi est à la maison, il va nous parler de sa petite, enfin de sa production surtout. Ma petite, oh ma petite, et j'ai dit ma petite, oh ma petite. Ma petite, oh ma petite, et j'ai dit ma petite, oh ma petite. J'ai le sentiment que dans ce titre, ma petite, il y a un peu du pays, un peu de la Côte d'Ivoire, lorsque tu es dans un mode un peu zouglou dans ta façon d'interpréter. C'est ce ouais. que tu voulais ? Ouais, ouais, mais en fait, moi j'écoute beaucoup de zouglou, j'ai d'ailleurs même ma cousine. Qui est une chanteuse ivoirienne, qui assez connue, Monique Seka. Monique Seka, c'est ta cousine ? Oui. Mais tu savais pas ? Mais Claudie, tu savais pas ? Non, je savais pas. Moi non plus, mais je fais semblant. je fais genre. Si, Monique Seka, c'est ma cousine directe. Elle nous écoute probablement. Et donc, tu voulais rendre hommage un peu au pays à ouais, travers... rendre hommage au pays. Et puis, aussi, moi, je parle beaucoup de l'Afrique dans mes morceaux. C'est clair. J'y suis allé il n'y a pas très longtemps. Ouais. Et je pense que ça a été le déclic, on va dire. Je pense que le fait de revendiquer des choses, de se plaindre tout le temps, quand tu vois les conditions de vie là-bas, t'as plus trop envie de te plaindre. Ça calme. Tu préfères chanter autre chose, des choses qui rallient les gens que des choses qui les divisent. T'es tombé love d'un voyou, t'es tombé love d'un voyou, t'es tombé love d'un voyou, ça doit finir entre nous. J'suis tombé love d'un voyou, j'suis tombé love d'un voyou, j'suis tombé love d'un voyou, ça doit finir entre nous. Toutes les musiques d'Africa et de sa diaspora sont dans Couleur Tropicale.